Bhí an ghéalaigh le Clinston sa Baby Grand a chuid an Grand Opera House sa mé Feirste le déanaí, nuair a thuaigh Daltaí Choláiste Feirste an Ardainon le drama Anne Frank. An rud a hála ná gur chur mé ceistear na Daltaí cahatcha bóilo an drama a léirú agus an céad rud a dúirt siad ná the Opera House. So bhí muid a gaiire faoi sin and then he'll mé, well, seans nach mé mar dabalta an Ardán móra ail san Opera House, but tás agam go bhfuil de seán an at seo ail, so sin bhfuil sé congrach galore don rud mór dómh go bhéir. Dearthain gur seo an seoas mó a rimmuid go dtí seo mar gheall gur cursa ard level atá agus gur Daltaí séú seachtaí bhliain atá gceist. So tá caiimé a bhfuil na Daltaí ionach neamhs blach agus proficienta faduda an rud. So cé go bhfuil mór obair a gceist dúsa Dialann Sheetson a níhil go maiid sa rud. Dair tú é seo é? Gur mé go Peter? Ceap mé go rá tú go táfaidir ganis? Tegann tú chuna slósla agus dearn tú díreach an ceart. Ní hegann san na smítear carla chéile, go háirithe nuair tá fargarú. An dosalúid nuair bhí sé leirte Dave Mushi agus duine ganníthe, ní heaglam sa míníar bhar a Béala a buirlí sa srúna thuirtá. Tá gála mé ar maidir lamsa. Teanam gacrap mé ceart, téam an baria, górtaim daoine. Agus chun maiile sin bhíaring smaoinú go ar drama in a rópáirt sinna for choram an de gach duine le deis a thuirt de gach eistúir scileanna sacu a léirú. So sin an fagarró Anne Frank, Dialann Anne Frank mar cean de réanna saganne agus raní na Daltaí iad héine amachchas na drámaíochta bhí an. Bhí aglar mar Dialann líontíachaí ach aber me go crea ar agus hanig sé amach ionach mai. Tá méid ag obair ar de couple of bhíonis níl agam go bhíad fé ach tá sé go lánabar. Bhí dóithas agam mar thuí mé dá an rólapéidir ri mé an aglah agus anna dá agus bhí mé an sásta gur fir mé an ró. Ar le de cáidir agad ar féidir le an scéala céirile. Ghlach sé tamil agus bhí sé ceiniil Jackar mar is scéalaigh ó Galileh agus luirmuid céalaigh ó Feirste agus tá sé níos Jackra sin agus bhí ar chuidhór ghlach ar bord. Firmid an script ó cólaach des náisiúnta drámaíochta in Nalibh. An rud a bhí gceist bhí muid a géirí rud aigen a bhí aistrithe go géalaigh a hána hain, so dóis go mé muid abalta léim dír agus teach in áit bheith bartha faoin aistritheán agus curamú ama ar thaobh an aistriacht. Bhí iontasáin go bhfuair méid le an Baby Grand ach tá ahas an dónarin mar le chuirmeid Dialann Burstíán agus Béal le ar chláán agus gacuid teachtach sé acaid. An taon Jackreacht a bhí agin bhfuil Kyle muid cin na heisteí ceir seachtain ó hen agus bhíring burteile a chuirteach ina háit. So bhí cineal understudies agin ón séomhlíonn agus bhí orthú ahan rud a ólam taobhastí a ceir seachtain, so bhí sinning do tromarthú, ba caihí mé rá ní hélam go dig le fiú ahans céhéad sa drama tá si cumáid sin. Heid daine go amachchas an drama so bhí ar mé agus Rosie seas a seachtaibh, so ní bhfuil muid an ar fiú couple seachtain. Agus cé go Jackar sa bhí sé seaíteach ag an bommate dearnach. Bhí sé mai glór, bhí gach daoine cardial agus bhí sé ionach maileh feil réad an part, so bhí sé mai glór ní fear beagin. Tá just cótóga le bhéin seo ní heaglan é a creidfeil agus ní ag an fanach go sé an acht, agus tá le rabach nervseach ach tá tóga an am cearna. Inistú bhfuil couple of rail tarts na necala. Christopher Biggins, yep, tá sé sin dorcla. Tá le go gáil ar mar a gurí rí sí agus é aice á caiimint fanachta héal, so teanna sinna níos massa. Tá freigrachtaí difriúla acu cumáid taobh muid an aistriacht é hain tá ró léirichána gach duine, so mar hampla tá Bertram an Feirste, Bertram an Set, duine bháin mar banistóir státe agus daoine eile am an fógraíocht. Tá me sem an an cuas astran agus tá béna daoine nach bhfuil gileach acu gist ag blomsa ag le an script tríd barla. Maithíam ionach nervseach faoin mar tá sé le an céadú dúm a bheith ag aisteach an ait professionta agus é sé mar R level so gin, so du muid a feil marcan a dás. Nervseach
ce mé suas imagine agus le tamínta nar seach mar gach daine ag teach chuna acha le sé ó ceart.